Taturhon ma pasahaton on tu angka undanganta, tu angka tuturta, tu dongan sahutanta, taturhon ma pasahaton on. Jadi, molo ro pe udan di Subung, di Subung, ro tu son. Udan paremean do i, mambaen angka lambok i, aja na suruhan do saluhutna i. Jadi, ima, boha be? Boha kesiapan ni hita, tarlumobi hamu pomparan ni ompu, nga siap hamu? Ia, oke. Jadi, mauliate ma. Gabe hamu suhut nami. Gabe, raja nami. Jadi mauliate ma, sangap di Tuhanta i, mauliate di hita saluhutna. Tu hamuna sude pomparan ni namboru on. Gabe ma tutu, raja nami. Mauliate di Tuhan dibaen hamu kesyukuran umur 87 taon. Mandok mauliate. 84. Mangido i. 84 do. 84 do, raja nami. Tarsurat nangkin di buku ni daftar buku ende i, 87 nangkin memang. Mauliate. Jadi. Martamba-tamba na uli, martamba-tamba na denggan. Oke. Jadi alani i, mauliate di hamuna sude suhut nami. Di na mambaen hamu kesyukuran ni namboru on. Mangido tu tangiang tu Debata anggiat manjalo badan, mangampu tondi, sian on tu ginjang ni ari. Marhite i nunga tarjalo sipanganon hami. Taruli sipanganon, marhite i mandok mauliate hami tu Tuhan Debata, anggiat dapot na niluluan jumpang ni na jalahan, gabe do niulamuna di balian, sinuan na pinahanmuna di huta, anggiat tu pardatdatan sian on tu ginjang ni ari. Ia toras ni pahulian denggan urang martabo-tabo, horas hamuna mangalean sipanganon i. Tu gabe horas do hami na manjalo. Marangkup na uli di tangiangmuna, nunga be saut dibaen hamuna tu namboru on ulang tahun 84 taon. Marhite on namboru, tangihon bege. Di na manjalo 84 taon ho namboru, marhite on mangido dope hami tu Amanta Martua Debata, ditambai angka silas ni roha di ho. Ditambai di angka silas ni roha di pomparanmuna on. Anggiat dapot songon na didok ni natua-tua i, ia nidurung ninna situma, rap ma dohot umpora-pora. Saut hamuna sude pomparan ni namboru on na gabe jolma na maduma. Tangkas ma gabe, tangkas ma. Ia tungko-tungko ni bulu tu tungko-tungko ni salaon. Saut hamuna gabe, saut mamora. Horas na mangolu, huhut jala baru denggan. Nunga be tibok na uli, tibok na denggan. Hudokkon hami tu hamu, mangampu badan ma, mandanghon tondi, naung 17, tu juma ni 18. Panggabean parhorasan i, diampu hamuna ma i. Martonga ni jabu. Horas ma hamu, horas ma hami dongan hutamuna, mauliate ma da. Dia mangkup ma. Jadi mauliate ma raja nami, taringot di pangampuon ni hata sigabe-gabe, saling mangampu mandok na baen hami. Jadi saonari pe ra dohot dipatupa hami dison, ima musik na las roha i, cuma las roha i. Saonari pe Bapak Ido ma musikta asa manortor hita, asa ro hamu laho manjalang hami. Hami ma ro. Oke. Jadi tu hamuna parmusik nami. Ya, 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 ya. Ala naeng dapoton nami ma suhut nami on. Baen hamu ma jo na tabo i. Didok laguna Setia, Setialah Hai. Setia, setia. Jadi mauliate ma di hamuna. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Jadi songon i ma. Mauliate ma di hamuna tu hamuna suhut nami. Mauliate di Tuhan di marbungabunga be habutangan nami. Hami pe pangidoan nami do tu Amanta na martua Debata. Dohonon nami ma tu hamuna sudena. Ia duri ni pangka ma inna denggan ma pandapotan. Ia tusi hamu mangalangka, lujuluju ma dalan ni pangka. Jadi tu hamuna parmusik ma. Baen hamu ma jo na sigondang tio hasahatan i. Anggiat sahat na uli sahat na denggan di hami na marsahuta sian on tu ginjang ni ari. Baen hamu ma. Jadi tarsongon ma. Sian nangkin sian Siabajuru, Lumban Pea, Banjar Soso. Asa tung adong angka donganta, dongan sahuta na so ro di apala tingki on. Anggo taringot tu tingki sian i, boi do pasahatonta tu angka dongan sahutanta. Rap masipangidoan ma hita, ise ma tutunta, ise ma dongan sahutanta na so apala boi hita marlas ni roha di apala tingki on. Jadi talanjuthon ma acaranta.